toi, moi. Par l'univers planète, univers à toute bride, par l'univers bourdon dans chaque cellule du corps, par les mots qui s'engendrent, par cette parole étranglée, par l'avant-scène du présent, par vent d'éternité, par cette naissance qui nous décerne le monde, par cette mort qui l'escamote, par cette vie plus bruissante que tout l'imaginer, toi, qui que tu sois, je te suis bien plus proche qu'étranger. L'éclair est dans les chênes. L'aube ouvre ses mâchoires sur l'abîme. L'éclair est dans les chênes. Tous nos roseaux s'enlisent. Je ne suis que ce corps qui s'enfonce comme une vrille. Je troue la terre, de part en part. L'éclair me tient. Je me déchiffre dans les marées, le va-et-vient des ombres. Je me nomme du nom des noyés. Tout s'écarte, les sables rongent. Puis, d'un signe, je me délie. Je suis laurier, certitude. Le champ plane. L'éclair me tient. En danger de mots. À quoi servent les mots face à celui qui meurt? Ils apprivoisent l'abîme, désamorcent les peurs, ramifient la tendresse jusqu'au seuil de l'obscur. À quoi servent les mots face à celui qui vit? Ils brisent, ou bien apaisent, incendient ou délivrent. Ils modèlent nos visages, saccagent ou donnent ferment. Pour survivre. Tu auras pour survivre des collines de tendresse, les barques d'un ailleurs, le delta de l'amour. Tu auras pour survivre le soleil d'une paume, le tyran d'une parole, l'eau du jour à jour. Tu dresseras pour survivre des brasiers, des terrasses. Tu nommeras la feuille qui anime le rocher. Tu chanteras les hommes transpercés du même souffle, qui accomplissent leurs songes face à l'éclat mortel. Je prononce ténèbres pour mieux dire hirondelle. Parce qu'elles se traversent, je dénombre les murailles. Je me serre contre l'ardoise pour y graver poème et plonge dans les gouffres pour embraser l'instant. Chantier du poème. L'arrivée du poème est multiple. La plupart du temps, il progresse comme une vague qui déroule sa turbulence d'images et de mots. Il s'organise parfois autour d'un mot-clé. Mot noyau, tombant de rue, bousculant le vocabulaire pour se chercher plus loin. Mais plus encore, soulèvement du dedans. Mouvement en quête de ses rythmes, de sa forme parole. Rarement le mot m'est donné d'un trait. En général, il m'arrive comme une matière brute dans laquelle je fourrage et trouve peu à peu une ordonnance, des rapports, des sonorités. Serrant les écrous, rejetant le plâtre, repoussant les écorces, je tente d'aller au plus près de ce mouvement initial qui fait écrire, de ce mouvement qui peut-être tout simplement fait vivre en densité. J'aime que le mot soit rétif, mot sur lequel on bute, et sans lequel le poème ne tiendrait pas. J'aime le traquer, ce mot, partout. Dans la vie courante, dans d'autres textes, dans le journal, sur une affiche, dans le métro. Soudain il tombe, comme un fruit mûr sur un sol en attente, ou se laisse capturer comme l'oiseau dans les filets patiemment tendus. Ce mot que l'on sent juste, qui sonne juste, je le lis haut pour l'oreille, fait que l'on peut quitter le poème en repos. On s'éloigne, libre, pour renaître, haletant, devant le texte à venir. Rien de moins abstrait, de moins factice que cette préoccupation. Le corps, la circulation sanguine, la respiration s'en ressentent. La poésie, par moments, nous grefferait-elle à la totalité, à l'ouvert, à la vraie vie? Le mot. Glisse-toi dans les sources du mot, escalade ses dunes, voltige avec ses ailes, joue avec ses pierres, revêt ses bigarrures,
chante ses harmonies, danse ses fièvres, traverse ses déserts, mange son blé. Chantier de la poésie. Nous remontons les rigoles du temps pour capter l'insigne reflet. Nous explorons chaque motte, chaque caverne pour dépister l'empreinte. Nous mordons les fruits jusqu'au noyau. Nous soutirons de chaque bourse le grain nu. Nous sondons le vide et l'onde en quête du sens perdu. De ces replis et sédiments, nous dérobons quelques lueurs d'une clarté qui se dérobe et transmettons quelques vocables à vivre et à mourir. Poésie. Par-delà les mots, elle secrète la parole. En deçà du verbe, elle questionne l'univers. Au-delà des murailles, elle nomme la liberté. En deçà de chaque flot, elle révèle l'océan. Désertant les conquêtes, elle promet l'équiper. Elle remue le souffle, sacre l'humble outil. Elle assemble les fragments du visage dispersé et désigne le mystère qui demeure entier. Poésie. Par-delà les mots, elle secrète la parole. En deçà du verbe, elle questionne l'univers. Au-delà des murailles, elle nomme la liberté. En deçà de chaque flot, elle révèle l'océan. Désertant les conquêtes, elle promet l'équiper. Elle remue le souffle, sacre l'humble outil. Elle assemble les fragments du visage dispersé et désigne le mystère qui demeure entier. La parole. Surgit de nos entrailles, la parole survole nos sols et nos saisons. Elle dit en chaque langue, se mire en chaque fiction, ricoche sur nos terres, butine en nos jardins, met feu aux mots, accroît le quotidien. Régissant nos destins, la parole absout ou fomente le crime, tisse ou déroute le partage, éclaire ou foudroie les cœurs. Source d'action, semeuse de promesses, la parole ranime nos mémoires et fonde nos horizons. Je me souviens. Je me souviens d'ombres plus denses que le plomb, de regards impassibles, de rivières fourbues, de maisons rongées, de cœurs blanchis, d'hirondelles torpillées, et de cette femme hagarde sous l'explosion des armes. Je me souviens du tumulte des sèves, de l'envolée des mots, de plaines sans discorde, de chemins de clémence, des regards qui s'éprennent, et de ces beaux amants sous les feux du désir. De tout ceci, de tout cela, je me souviens et me souviens. Pas de clé à la poésie. Pas de clé à la poésie, pas de ciel, pas de fond, pas de nid, pas de nom, ni lieu, ni but, ni raison. Aucune borne, aucun fortin, aucun axe, aucun grain, mais ce souffle qui s'infiltre dans l'étoffe des âmes pour délier leur saison. Peuple d'hirondelles au regard pénétrant, à la vue déployée. Destination, arbre. Parcourir l'arbre, se lier au jardin, se mêler aux forêts, plonger au fond des terres pour renaître de l'argile. Peu à peu s'affranchir des sols et des racines, gravir lentement le fût, envahir la charpente, se greffer aux branchages, puis, dans un éclat de feuilles, embrasser l'espace, résister aux orages, déchiffrer les soleils,
affronter jour et nuit. Évoquer ensuite, au cœur d'une métropole, un arbre, un seul, enclos dans l'asphalte, éloigné des jardins, orphelin des forêts. Un arbre au tronc rêche, aux branches taries, aux feuilles longuement éteintes. S'unir à cette soif, rejoindre cette retraite, écouter ses appels, sentir sous l'écorce captive, mais invincible, la montée des sèves, la pression des bourgeons, semblable aux rêves tenaces qui fortifient nos vies. Cheminer d'arbre en arbre, explorant l'éphémère, aller d'arbre en arbre, dépistant la durée. Renaître, porté par le reflux des sèves, par ces paroles qui font l'été, par ces soleils gorgés d'écho, tu graviras cœurs et sentiers, tu ne cesseras de renaître, taillant brèches et mots dans la paroi des jours.